Paṭhaviyā ekarājyena saggassa gamanena vā, sabbalokādhipaccena sotāpattiphaṃ varanti. Ei pittimit gai sela gurinei rajotto gorana dara nai, sorgot jene jei rajotto gorana dara nai, sabbalokādhipaccena, nag lok, suporno lok, jokkho hul, bek jagar moddhe gai judi te raja guri thana dara naiyo, settun bej dol oide sotapatti phol lab guri parana. Ei sotto bakko dara tomar bekkunor joy mongol odo. Te ecche upasok Obi Changma dair gorot ei punyo labot diyan ekkan dhormo daba rakkendi mui Tothagoto Buddho Dhormo Songhore ajjor guri bondona gojangor ebong amar bekkunor dhormo bab adhyatmik Therovad Buddho dhormor mul sikkagan abar nuo guri pude diye, tuli diye, dege diye. Tarar moddhe onek bhante dagir moddhe pothikrit onnotomo pujjo nirbangoto Bono Bhantere ajjor guri bondona gojangor. Eccher onusthanot mor dikka guru pujoniyo Bor Bhante, Indragupto Bhante dagire bondona gojangor ebong bor bor bhante dagi jara jara agon, biharor biharottokko bhante, bor bhante, senior bhante, bek pujoniyo bhante dagire ajjor guri bondona gojangor. Song somajje bhante ebong upasok upasika nuo sijibo di macche oiyo, di arai macche, arai macche hinang buje dode. Protitto. Protitto somutpad, accha. Dol ekkan ortho bujei do, protitto, paticca, Pali shobdo, prottoy, bittiye, ekkan haron agedi ai siyanor. Te jai hok, ei te soho bekkunor dhormomoy, nirok, sundor, Buddho gyanmulok dhormo jibon hamona gurinei mo dhormo hodan pogodang gorongor. Te asole Buddho dhormo hoda hobar moton bes kichu, mane, joggota lage ai de. Te andacche holeyo dhormo hoda no oi. Te hodogibottun balokkani ridi sudom mani hoda ho pore, karon dhammo poribo. Ami jen bhul hoda totto delivery no di, iyan khubi guruttopurno ekkan totto de. Karon hono bhante mon gora hoda hole, ete nijor do ohito oi, aro suniye uno bhul podot jai oi. Te se karone hodogibottun iyan ekkan bishoy idot rage hoda ho pore, je mui hon topics-e hoda hom. Te Obi ekkan hoda hoye, bhante ei je sroddha, shurute hodan hoye, sroddha bepare. Te er pore aro hoytoba mane dan goranar proyojoniyota ki, kimba erokom bibhinno je hodani amar moddhe ghuri ai, erokom besh kichu proshno ageyo elo. Te ei hodani hodo sele asole onek dirgho somoyor proyojon. Karon jara hoytoba praggo, bujo pa manuj age, oi jilano dokken ekka guri sunile thep guri buji paron. Kintu hoytoba iyot nanan boyecche manuj agon, hoytoba bekkunore mane reference udahoron di di hodo sele lomba somoy lagi jai oi. Tobuo mui olpo somoye kiju hodai mul hodaganot ebar thebar sem. Te mor mul hodagan surute gathar moddhe hoi dong, "Pathabyā ekarājyena saggassa gamanena vā." Ei hodar orthotte ei pittimit soy sagorot mane gai sela raja gurine thana dara nayo, sorgor moddhe rajotto guribar dara nayo de, ei sotapatti phol lab gorana uttom, sreshto phol. Iyan olode mor hodar deshonar mul bhitti. Tobe ki harone manje sotapatti phol lab guribo? Iyan to proshno. Haron haje ami hono hiju hobor no piye guri andaje hebaro no sei, lobaro no sei, pebaro no sei. Siyan amar jodi benefit-e lage, proyojon oi, te ami bujibonge, siyan amar hi obo, amar lager na no lager. Te sorboprothom bepar otte, jehetu ami Buddho Dhormo Songho somporke bekkune hobor pei, prothom proshnogan alochona guribonge ami, proshno bhittik je sroddha hare hoi. Te sroddha shobdor ortho Changma hodai uju uju hodo sele bicchej, bicchej jana. Te ei sroddhaganor hare bicchej jana? Buddho, Buddhor bodhi gyanor proti, ei Dhamma, sat Dhammar je olobho, odeso, amoho, ei gunor proti ebong Airjo Songhor proti. Airjo Songho jara sari margo, sari phol lab gurinei tara Airjo gyan lab gocchon, tarar proti bicchej jana. Te ami Sommoti Songho Hindu de, amar hoda iyot noi ejer, ejer te Airjo Songhor proti bicchej jana, tarar proti gobhir sroddhabodh ragana. Te ami jodi sei podot adine jodi Airjo gyan lab guri pari, salen patturu turu. Se podot thagi ami. Accha, te ikkunu ei sroddhar bepargan ondhobiswas noi. Te ei hodagan ami hudu pebong? Svākkhāto bhagavato dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko. Ehipassiko shobdor orthogan hi? Je enei ei deganar joggo. Je ei dhormo odhikangsho khetre tumi seiyo bortoman somoyot je dhormo soler ba dhormiyo dhormo procharokkun jekken guri hoda hon, mane ondhobicchej. Mane বিশ্বাসে মিলায় বস্তু, তর্কে বহুদূর। Ei type-or ekkan hoda hon. Kintu Buddho sikkar moddhe siyan nei. Buddho hotte ehi passiko, ehi mane aye, passiko mane dorshon gor. Ene ei sagi sa, henanye. Mone goro ekjon bekti moitri bhabona gorlo. Moitri bhabona gurinei te tar monan shanto obo na no obo, sagi no sele te hobor no ebo. Te kintu Abrahamic religion, jiun Ishwar totto dhormo mot age, siun moddhe hotte mane surrender gorana. Tui hono proshno gori no paribi, hoda age, srishtikorta age, olor gori bicchej jana. Siun moddhe juktibadi mon, proshno, jara proshno goron, serom monor hono hi nei, sujug nei, proshno guribar sujug nei. Kintu Buddhor siun moddhe sujug age. Ei sujug age, jodi ami susto bhabe bharsammo rokka gori alochona gori pari, salen onek kichu janibar age. Henanye so, prothomoto ejette Boidik dhormot jekken gori dan don, Buddho dhormot danor chorcha henanye. Ba Buddho dhormo danor dristite Buddho hi hi hoda hoye? Tumi to aaj porjonto onek desona sunno, dan kendrik. Te mui ekkan hoda hom be, Onguttor Nikay Soptom Nipatot Buddho sattan haron degeye. Manje hi hi harone dan goron? Sattan haronor moddhe prothom haronotte sabajja danang deti. Hoide, mui ei dan gurinei sorgot jem, ei phol bhog gurim, se uddecche guri ek dagi dan don. Don de no? Ek dagi agon de, mui thagoye manuj, motton samortho age, onno manjore ejal dena, bihar nirman gorana, school protistha gorana, no? Haspatal protistha guri dena, mor samortho age, mui sene dan gorongor. Te kintu punyo tunyo side no gore. Sikkeno manuj agon ek dagi dan goron. Arek dagi agon de, dan dena gom ham. Manjore upokar oi, samajik ekkan daitto pala oi, mui sene dan dongotte. Se chetona loi ek dagi dan don. Arek dagi dan don de tara ei danor somporke mane eto bej punyo tunyo side no goron, tarare manje utsahito goron, sene dan don. Salen danor ami bibhinno haron degir. Te ekkan jagat agede kichu kichu manuj agon de, dan dile mor gom lage de. Mane manje mui bole ukkore bole gorib manjore bhat habelung, ba bhikkhu songhore bole songho dan dinei, ba bihar ekkan protistha guri dong, mor ene gom lage de, dan didi gom lage de. Sikken guri ek dagi dan don. Mile jeyo side. Te ek dagi agon de, o, ei dan gurinei sorgot jedung, ei dugottun mukti odung, thagoye hulo dedung, bego holle hoyong si. Se hodagan, se uddecche dan don. Te arek dagi agon de, tara dan don de, jodi ei danor phole mor chittogan hi odok, dugottun mukto odok. Te ibere hoide chittalankara bhavissati. Kheyal goccho? Hoide dan dinedi ukko manjor mon norom oide. Dan dinedi hutteri no oi. Te ecche jara jara tumi iyot ayojon goccho, tumi jekke danani dor, onek tenga poije sacrifice-or bepar age, no? Te kheyal goro, hujuro mone, huli mone honodin dan di no pare. Dan dido sele monan hi lage? Udar o pore. O, te salen hotte ikko udar mone to dan dila. Ek dagi agon de, tara hitte dan don, dan dibar pore ei je monan soft oye, ei nomoniyo oye, ei muhurtot tara somadhi bhabona goron de. 7 number, ei number bo ai. Hotte chittore somadhi lab guribar lai tara dan don de. Dan dibago caganussati. Tumi hoyto ba pojjo boiyot, teg onusriti ekko bhabona age. Mane mui je dan dilung de, e danor sindegan gorle gai gai monan shanto oi, norom oi, mridu oi. E se ottot jodi bhabona gore, druto somadhi lab oi. Ekko hoda kheyal goro, ami danottun somadhit gelongoi. Dan somadhi loi connected olo ukko manjor moddhe. Ekko obiye dan der. Dan dide te jodi sinde gore de oi, Buddho bahini gojje moha dano pholotte ei somadhi lab gorana. Tar mane ki, ami to bibhinno danor phol suni, je ei danor dara rajokulot jebong, thagoye hulot ebong. Kintu kheyal goro, Buddho sorasori ei jibonor moddhe sotapatti phol labor sikkagan dette henanye guri. Hoide tui danor dara sotapatti phol lab gora sombhob, jodi dan guribar logot logot tui bhabonat boi jacchoi. Somadhi practice goro. Ikku so, somadhi kormosthanor bishoy ar danor bishoy ekkoi noi. Tumi dan goccho, bostu dan oi pare, haddo bojjo oi pare. Kintu jekke somadhit jeba, tomar kormosthan bhabona hi obo? Hoytoba anapan oi pare, noi hoytoba shorile, oi satipatthana je char prokar kayanupassana, vedananu, chittanu, dhammanupassana, je jiyan jano ai. Oneke hoytoba chari arjo sotto ba nam rupor udoy biloy loi sikku training loiyu. Iyan alada ekkan chapter. Hodani sende lamba noi, para songkhepe hongotte de. Mane mone goro tumi kono na kono bhantettun kono na kono somoy satipatthanar sopto bojjhango bhabona sikku, soro indriyo bhabona sikku. Ini kintu prottekko practice-or alada alada technique. Kheyal goccho si? Amar bhalokkani sikka training age. Te mone goro upasok, te bele soro indriyo sojag age. Ibe hotte dhammanupassana. Te oi je dan guribar logot togot tar monan soft age, iyan hotte best somoy. Hi guribar lai? Sadhona ba bhabona guribar lai. Salen te hoytoba se danno ek samoj bhat oi pare. Hiyongot jene je bhante daire siyong dan, hoytoba ekkan jol dan oi pare, no? Danor moddhe hono limitation nei. Mul target-tan hotte dan dinedi mor monan soft on nai. E soft monanore upojibbo gurinei, bitti gurinei, mui logot logot bhabona gurim be. Iyanotte mul technique-an side. Te Buddho ei hodagan Onguttor Nikai, Sottom Nipadot hotte, dan guribar logot togot upasokottun bhabonat boja puribo. Ete lab hi obo? Ibe ekkan psychological ekkan bepar, je monostattik bepar. Je jekke manjor mon norom thai, sadhona gorle jurut jurut unnoti obo. Hi unnoti obo? Chitto prothom dhyan-e nomito obo. Prothom dhyan somporke hobor po, bitorko, bichar, priti, suk, ekagrota. Pachan dhyanor ongo thai, kamona, basona, rag, inje, sojjana, sini durot jai. Pachan niboron sori jai ei monottun. Te salen ei niboron sori gele monan jekke santo oi, upasokor hi oi ni? Sei somoyor moddhe chitto, monan prostut oiye de. Hi prostut oiye de? Yatha bhutang janati passati. Sottore janiballe prostut oiye de. Hoda hiyal gojjo de. Te salen so danan hodun ejar tomare amare. Danor chorchagan hodun ejar? Yatha bhutang janati, sottore sotto ijebe janibar hodon nejar. Hi sotto? Ke proshno oi no pare? Ei je ami hoi, 3.5 hat sorir, no? Jara Buddho dhormo somporke onek study goccho ba hobor po, desona sunno, ei hodani hoyto ba tumi ekka bujote jut obo. Kheyal goro, sokku alombone bole ekkan hana haiddo delong, ba ekkan shobdo di hanodi ekkan hoda sunilong. Oi siyan priyo oi pare, opriyo oi pare. Hoi tate asokti oi pare, noi birokti oi pare. Jini protidin or amar. Ecche benne gumottun udinei nijore pujor gori so, hoi geda asokti birokti utponno oye. Ijeb nei. Doge doge no ole, mane hodai hodai no minile se shobdon suniboyo birokti lage. Lage de no? Accha, doge doge ole hodani ekka monot polle aro sunibar mone hoi. No? Te salen dega jatte siyan kusol o okusol ok, jai ok. Te ei asokti birokti, ei helabo kintu niyomito soler. Soler te no? Hudu soler, utponno or hudu? Sogudi utponno or, no? Sogudi degilong gom lager. Na dinno bele ekkana ajer, ajubottun gom lagibo. Lagette no? Karon hi? Piye rupang, sate rupang. Ette sa tanha uppajjamana uppajjati. Se unde priyo rup agede. Hoj pebar ekkan hi age, somporko agede. Ete asoktigan barer. Ette sa tanha uppajjamana uppajjati de. Mane eibhabe gurinei tar hojpanaganor moddhe amittobo luge thai. Accha, ei hodanir moddhe kheyal goro, ekjon upasok ok, upasika ok, bhikkhu ok, sromon ok, te jekkene tar chittor moddhe ini utponno or, te niyomito dege, tar hi oi? Sottogan jani pare. Ikko hikken sotto, ei je paticca naman do, ei paticca kintu hub gobir muror shobdo si, Buddho sahittot, paticca samuppanna. Hi paticca samuppanna? Ami je boi agi, no? 3.5 hat sorir. Protitto somutpad nitir moddhe hotte abijja paccaya sankhara. Obidya sangskaror harone ei deho mon. Salen otit otit purbo jonmor, otit somoyor obidyar sangskaror harone bortoman sorilan peye desi. Te namanca rupanca hoi di bere. Nam rup, solayoton, soro indriyo, ini peye di obidya sangskaror harone. Te salen ei paticca shobdo botte sibe. Tar prottoy agede. Abijja sankharar prottoye bortoman. Se ei paticca samuppadagan etota sukho. Prottek chittor moddhe paticca samuppada age. Jemon so, ei shobdo un sunotte no, hanor moddhe jodi gom lage de oi. Salen ei hanno shobdo botte rup skondo ibe otte tomar dukkho dhatu. Ibe already utponno oi jiyegoi. Ibere hoide dukkho sotto. Ebong ei shobdobor proti jodi bhalo laga utponno oi, sibe obode hi? Tomar oi dukkher karon trishna. Ikkunu jodi ibe jodi abar dukkhottun muktir pod oi, mane olobo odesh omor sikka oi, sekkene sibe abar trishna porjaye no pore. Mui arekkan udahoron dongor, ekkan bole Hindi git sunor. Deck set bajer, sound box bajer, gom lager ganno. Sen hondi bajer? Hanodi bajer. Salen hanno otte siyon moddhe dukkho ajjo sotto. Sari ajjo sotto no? Dukkho ajjo sotto ta han. Hitte dukkho ajjo sotto? Ibere thamebar nei di. Ibe purbor obidya sanskaro harone utponno oyede. Ei dukkho sotto bore thamebar nei di. Ibe utponno oi jiyegoi. Ibe bajer shobdo, shobdobo baji bujai, ami shobdor proti hi gorir? Oi asoktor, noi biroktor. Jodi asokto oi, salen lobh, birokto ole ingje. Jodi siyon moddhe sriti somprogyan utponno gori no pari, sriti somprogyan utponno gorle bidya utponno oi, obidya no thai side. Te salen ei asokti birokti ei chorchabo thele sibere hobode dukkher karon ajjo sotto. Salen so, dukkho ajjo sotto, dukkho somudaya ajjo sotto. Mane hi? Trishna ei soriror moddhe or. Shobdor moddhe or, sogor moddhe or. Ei hodani khubi sukho porjaye prottekkan chittor moddhe ama sari ajjo sotto age. Kheyal goccho hodani de. Ei je tumi sari ajjo sotto barbar ami alochona no guri ne. Dukkho ajjo sotto, dukkhor karon ajjo sotto. Ini ei sorilor moddhe otte, sogor moddhe agede, hanor moddhe agede. Salen ekjon upasok upasika jekkene ekkan shobdo sunibo, se shobdobore dukkho ebong se shobdor harone mon moddhe trishna lager, asokti lager, birokti lager, sibe dukkher karon. Eibhabe jekke te chinnito guri paribo ebong siyanor proti te sriti utponno guribo, sibe obode hi dukkho nirod, nirodor podot jalloi di. Ebong siyanor harone te je Ponchosil palon gurinei, dan, sil, bhabona, niskam jibon, samma ditthi, samma sankappo practice guribo, te muktir podot jalloi. Salen kheyal goro, ami benne gumottun udibar pore jekkani ham gurir, bekkanir moddhe sari ajjo sotto ijebe jodi sebar sedi oi age. Ikkunu subide otte hi, enanye guri jara sei janon, sari ajjo sotto guri sei janon, tara ei jibone sotapatti phol lab guribe. Ei jibone guribekke, ekke ei hodani hudu age. Ini abar agede Moddhom Nikayot Sommok Dristi Sutrot, ama Bonobhante, pujjo Bonobhante bar bar hoye, 2005 salot sekke Pali siga jiyong, sroddheyo Progabongso Bhante idu, pujjo Bonobhantettun onumoti lonei. Te hoide, sekke prai hodo hoi. Hoide Borgoun mittha ditti, Changmaun mittha ditti, Marmaun mittha ditti hor. Mittha ditti hole no paribo. Te Progabongso Bhante hoide tui Sommok Dristi ekko sutro age, sibe onubad gor, ortho hoda soho. E se boibode hodani agede. Hikken guri ukko manje upasok upasika bhikkhu sromon sommok dristi obo. Hoide tui soro indriyor moddhe sari ajjo sottore gobesona gor. Hokke guribi, jekke parot, jekke ju pai. Dare agot sogodi ekkan jinis dele, se unito lobh utponno or, gobesona gor. Ebar Dhammanupassana poresi, e hodagan de. Abar ibere jodi tumi sutro loi milebar so, Satipatthanar moddhe, Dhammanupassananar moddhe ei training level-an pore goi. Salen ikke sinde goro. Enanye guri jodi ekjon upasoke practice gora dhore di oi, tar adot hoi bojor age? Jodi sinde gore, mor adot 10 bojor age target. Oi 10 bojoror moddhe te jen margo phol pai para, tattun vayamati, viriyang arabhati, chittang pagganati, tin level-e tar prochesta gorana uchit. Side gora poribo de. Oi ekkan gan agede Bangla hodai, "আমি আসলাম ভবে যাবো কি নিয়া।" Ecche te ekko dhormiyo gan no sari donge. Ei siyan, ode sara jibon pap kolonke roilam dubiya. Sinde gorongotte oi desi. Ami eto punyo phole manob jibon lab gocchi, jade solot kine jebo? Ei je danadi punyo hormo, iyun do jebo haje somare. Ikko bichar age, buddhi homota age, hitte ami margo bhabona no gorir? Hi harone ami dhammanusitti no gorir? Hoda kheyal goccho ekkana. Amar bichar, khomota, bibechona bekkunor age. Ami hitte sorgor asha, uccho kulor asha guri boi agi? Karon guarantee do nei. Morinei mori jodi hono harone theng bijidi sine je opayot je oi oi, honna tani tulibo? Atta hi attano natho, ko hi natho parasiya. Nije nijor uddar korta. Tore honna tani tuli dugi? Buddhoyo tani tulibar nei. Te teyo hojje goi. Te tar mane ki, ebo jodi somoy thai, oi bel thakke, hi ado jol thakke, gado. Ebo somoy age, ei sari ajjo sotto pothe jodi ami amar day to day life, doinondin jibonor hamani guri pari, ami soro indriye jodi sojak thei pari, Satipatthanar onushilon, aro onushilon guri pari, salen hi obo? Hoytoba ei jibonot jade jade, mane moribar age hoytoba sotapatti phollan lab ona sombhob. Ekko proshno ejede, sotapatti phol lab gorana eto sohoj? Asole sohoj, obbheje porinoto guri parle sohoj. Ekko obbhechan hi? Changma hodai obbhej hacche do. Amar haccet hi age se? Inje bijum, hojje bejal, ohonkar, o, mui. E dharonani hotte amar haccet oi jiye goi, obbhej oye de. Ekko sotapattir ekkan onnotomo lokkhon hotte te samma ditthi, sommok dristi somponno. Ekko sommok dristi hare hoye? Sommok dristir moddhe abar bhag age. Buddho hoide, sasanika puthujjano ar bahiraka puthujjano. Diyan shobdo age, hodan kheyal goccho. Ekka ami tumi hi? Puthujjano bolte hoyto ba hobor po sadharon bekti. Ekka tumi ami hi, hon levelot pocche? Hoide ek dagi agon de Buddho sasonor baire. Mane Buddho sason onushilon no goron, kintu tara kormophol bicches jan. Kheyal goccho? Kormophol, jemon bohut manuj agon si, Buddho no manon, kintu kormophol bicches jan. Yadisa bijang bapate tadisa phalang phalate. Jananya hormo tananya phol. Ini bibhinno deshot nanan manje bicches jan sire kormophol. Kintu tara hi bicches jan? Ei shorilan mor, ibe mui, atta dristi hoi dibe. Sakkaya ditthi phalindi. Ei iyenotte bahiraka puthujjano. Buddho sasonot noi. Ikkunu ek dagi upasok upasika tumi ami agidi, ami ei shorilanore hi mone gori? Onitto dhormi hisebe mone gori. Ei chitto probahore onitto dhormi hisebe mone gori. Ami ibere eke oporor sompurok bile mone gori. Namancha rupancha no age, nam rup eke opore misronone utponno or. Ei paticca samuppanna de, ukkor por ukko kromoso utponno otte. De, ei je apekkikota, ekkanor por ekkan nirbhorshilota, ibe kromoso solette. Shoril namore bitti gori, chittore bitti gori, chitto shorilore bitti gori tigi age. Ebong aro gobirot jekke dugir, ami abijja, sankhara, vinyana, nama rupan, ini toke pei. Iyenotte Buddho sasonor ki? Puthujjono, sasanika puthujjono. Tara kormophol bicchej jebak, ihokal porokal bicchej jebak, pap punnor phol bicchej jebak, de sugoti durgoti bicchej jebak, ebong tara onatto bicchej jebak. Iyen olode Buddho sasonor puthujjona. Kheyal goccho? De, kintu jodi te ihokal porokal bicchej no jai, pap punno bicchej no jai, danor phol age na nei bicchej no jai, kintu bana kormophol age bicchej jai. Tao bana ei life-or moddhe. Te hotte Buddho sasonor baire puthujjona. Ar emon kichu manuj age kormophole bicchej no jai. Tara puthujjonar level-ot do no pore. Tara obolat pocche goi. Te ikkunu ekjon upasok upasika ole tattun ontoto pokke sasanika puthujjona o poribo. Te kormophol mana poribo, ihokal porokal bicchej ja poribo, de dan dhormo punnor iyunor phol age hisebe bicchej ja poribo, borojon manyo gorana, ma bap palon gorana, sroddha gorana, tarar proti daitto palon goranai ki oi, kusol oi, inite bicchej jebo. Ei kormonore bicchej jebo. Ebong ki ei sorilor moddhe onatta dristi te ragebo, sakkaya ditthi tar no thebo. Mane ki? Ami ekka ole no hoi ni, mui suk pangor, mui duk pangor. O, ibe mo hiye. Accha, ikko Buddho hoi di. Ibe jodi to hiye oi di oi, salen tui tor hiye bore hode san, mane tui buro no ois, obo ni? Ama hiye bore jodi ami mana gori, o hiyegan buro no ois, hail suloni no ettok, o roge no dottok, obo na no obo? No obo de no? Satipatthana moddhe hotte, "Yampicchang labhati, yampicchang na labhati tampi dukkhang." Hodan buccho? Jiyan monane togai, siyan no pele duk. Monane hi togai? Hi togai je? Dattani pire no do, jori no jedo. O, heyegan osuk no do. Asole se ami mudi no hoi di, mani loi di. Mone no hoye guri mani loi pei di. Ei je upasokor indi ekko ga degongor, honde accident gocche nahi hobare. Brain tumor operation oye de, 2006 salot. Te siyen abot gocche nahi? No? Ami icche no gori. Kintu siyan tar doge te otte. Paticca samuppanna. Hono na hono reason elo, haron elo, senotte siyan oyede. Sibe kajjo karon totto. Tar moddhe tor hono iccha no elo, hono jonor obhisap no elo. Tar nijosso kormopot, ibe gotipot agede. Ukko nodi, bohoman nodi. O, toma iyot ukko nodi agede no? Hi nodi? Mayani nodi. Nodibot hoto hoyto ba siyot somoy hadiye belle mai, o, aro boyos kom thakke. Se nodiyan ebo ekkoi age na nei? Sele do ekkoi, ekkoi jagat age. Ki ekbar ei China-r moddhe ei ekbar bolle gelle masot te Buddho dhormo loye, tar nang hotte ene Koko Dagi, notun Buddho dhormo loye, tare online-or maddhome mane meditation class di. Te teme hoide mane te ei nam rup somporke no buje. Te do mone gorode, ibe do mui mone gorongor. Oi je ami no hoini, sotkai dristi be mo hiye noi. Te ei concept-an te buji no parer. Te Chinese, teme hoide Sifu hor, Sifu mane bhante. Hoide mane bekkun ekkoi lage donoan. Mui do sigunottun sigongotte amare sigatte ibe mo hiye. Hotte thik age, sotto dui prokar, sotto bohu prokar. Henanne hor bhante, tui more hikken degor? Hoide degongor do jikken tui sikken. Accha, san sara tui more hikken debe? Bibotso. Te sibe honna? Je tui. Hoda hen gori. Era sara honna? Je tui. Skeleton goda honkal sibe honna? Je tui. Kintu sotto judo judo sotto. Bekkun tui. No? Kintu ami sogor mujungot jibe degir sibere ami chinnito gocchi di ibe obi. Ekko obire jodi hoda hoda ekkan udahoron sorup, more jodi enanne sara bana honkalan dege, te hi sinibi ni? Na. Tar mane ki ami ei be proggadorshi bhante. Ibere dharona gori loiyei di. Ei songgagan onitto hotte. Ekko hono harone jodi agami 30 bojor pore mor sul tul dari samside degoj, je hi hobe sekke? Ei ibe proggadorshi bhante buro oye de side. Songga poribortonor, no? Amar je dharona elo poribortonor, oi na noi? Tarpore hotte hoide ei rup jirnota or poribortonor. Jibe sthayi noi, tigi no thai, nijor hoda moton no sole. Sibe tor obo hinguri. Sibe do tar nijosso nodir moton boi solette. Ei je Mayani panibo jagat nei si. Lagette te e nodibo ekkoi, kintu noi. Te se kokore jekke holung, nodi loi tulona dilung, toma siyot nodi age na nei? Hoide bhante age. Nodibo hekken? Hoide jei ekkoi. Je jagat age. Hote ekka gome dale kheyal gor. Hodo ojosro pani boi jar. Ader, o. Siyon moddhe hodo sigon sagon peja huro baji jar. O. Jatte no? Hoide se paniun jodi tui ekkoi sinde gorot, ekkan jagat age ni? Hoide nei. Gotisil. Nodir pani gotisil. Salen tor chitto bore ekkoi bhabe sinde gor. Tor chitto probahot koto udoy biloy or, no? Koto onubhuti poriborton or. Suk lager, duk lager, pide oro, gom lager, hakke banne lager, hakke hi lager tui bedo no par. Oi de no sikken? Suk onubhuti, dukko onubhuti, upekka onubhuti, upekka mane sugo noi, dugo noi. Te salen ei je chittogan probaho nodir moton jar, ei je sorilor moddhe, te abar sikkito manuj hoda hole hoda bujer. Ei je amar sorile je DNA age, kosh no age, khone khone poriborton no or, or hine na buro or, noi do ting tinge thedong. E sinde gori so, e hiyegano hintu poriborton ami ben no pedi. Nitto anar moddhe sele ekkoi manuj. 20 bojor pore abada guri sele thebada hi buro oi jeyongoi. E gelle bar mui more, gelle bar bolte bojor mulo olo jekke sulun paga dollo. Sange atta 60 hotte sul paga docche. Ene abar biroho no jage, ekkan hodar bastobota mani loyonge ai. Ta pore hisudin pore sange dariyuno paga docche. Te sange iniyo to sorilor dhormota. Iyanor moddhe mui nei, mor control guribar homota nei di. Te ami hoyto ba Buddho Bonobhante saba piye hinei, dhormo saba piye hinei, ini buji hari. Kintu sadharon jara ini no pan, monot dukko pan desi. Mani no paron hinei, beauty surgery toiri oye. Haba habi gurinei nijore gabur ragebar sadon. Hiya, nijore dol ragebar sadon. Ei uddessogan hi? Mittha dristi, sotkai dristi. Aha, more buro lagette. Kuriya jene je operation guri dol oiya je. Te manje baini gorer. Ami baini gorle huji oi desi de. He, bah, tore icche bari dol lager. Sei gelle bar, iye, ukko Pajilenge ekkan ajibar ekkan post delung Facebook-ot. Ukko morode bole nitto bele, hone hone Facebook-ot ta sobibo bodolai. Oi Facebook-o sobi no thai ni, profile sobibo ai. Hakke dene post mare, hakke bange post mare, sobi ude bodolai. Te ekko gabur mile, siyon moddhe hoide ei morottor sobiun dele mo ogolani ejer, nitto hisadok bodolai. Te hoide dara, tare ekkan saista gora puribo. Te hi gollo, morottore comment dilo de, hoide oda hor tor sobibo emon dol lager. Ukko sobi bodolile do siber moddhe comment dede. Hoide hub sundor lager da tore. Ar no bodolai. Oi baini gora hiye do se sobibo. Ikke te edok din hintu tare hono jone hono dine comment no dilo de, to sobibo dol oye. Jekke comment no sunni ete. Mile so ni jolle, mile na no mile? Mile so, mile buji doi doi no ole. Ah, ei pinone tore bari mane iye ham oye. Se pinon no de. Ekke jotton guri thobo iye de. Tore omuk chosma ekke dol no lage. Thuru noyo pini. Gelle bar ukko te iskulo bag ukko hini ainne somajjon bele tare hotte. Si bole kindergarten-or bag. Ekkebare te noyo ragai ai. Asole oi, ami baini gorle buli di, sigon guro dokken. Oi na noi, amare bulade jut. Bulade jut te iye de, ekka baini guriba, te ekkebare siyan loi, oi noi guri thebo. Haron ki? Sakkaya ditthi. Te jodi ei sorilore jodi onitto ijebe sini patto, tar moddhe tare hono jone bule no pallun. Amare hintu harak hakke guri bule pare de. Haron hiya, mui dharona bo ele siyot asokti ebo, birokti ebo, ingje ebo, man obhiman ebo. Te ikkunu upasok ei hodani dene bekkune bujo jaro. Jatte no? Accha, ei hodani jodi tui bicchet jacchi oi, ei sorir onitto, poribortonshil, bicchet gele ebe sroddha. Bujchon ni? Sroddha hare hoi? Edokkon hodani jodi tor logic-e hade di oi, ei passiko, tui ei passiko oi gele de. Tui eniye sagi sotte hodani, no? Tor bichar, buddhi, khomota dinei di hodani milette. Tui jodi side goroj bhante bo holli di Buddho hoda, mo aba baniye hoda noi, sibe Buddho hoda de. Ate Buddho to hoiye de dan hitte gore, chittasalankara bhavissati. E danor dara tor chitto somadhisto obo, somadhisto mone ei tui sotkai dristire buji parle tor chitto ki? Srotapotti phol lab goribo. De, bujo? Te ei sei jinissan jodi oi di oi, salen tomar sroddha utponnor har proti, Buddhor sikkhar proti. Ibe khubi guruttopurno ekkan alochona. Buddhor sikkhar proti gobir jar sroddha thebo, sibe bhikkhu ok, upasok upasika ok, jei ok, tar mukti oboi obo. Sroddha sara ei ogho, ei srot mukto obar nei di, nei di. De, hoda saddhaya tarati ogho. Ogho mane ki? Ei srotto nallottun uddor obar sele bol lagibo. Mera dera manje ei mayani bor jor ban lamile hotta di no paribo, par oi no paribo. Paribo ni? Muiyo no pari, muiyo no sajori no janong, polle samuk. Jiyot pori. Te hodanor uddesho otte tattun sroddha tha poribo. Sroddhagan thele te sekkene honodin tare attabad, Ishworbad, de mittha dristi, uchchedbad tare habu guri patto noi. Amare ekka ole habu guri pare. Ei harone upasok upasikalok Buddho dhormor moddhe sthiti pebar sele, prokrito pokkhe manob jibon sarthok guribar sele, amattun ei dhorme sroddha utponno gora puribo. Te iyanor suru obo hottun? Ekkan jagar moddhe Buddho hotte, suru otte kalyana mittata. Kalyana mittata otte suru. Mane ki? Gom somar, sot songe sorgobas, osot songe sorbonas. Ikke Buddho ei hodagan Anando Bhantere hoide, tui jodi Kalyan Mitrer bhojona goroj, mane song poroj, Kalyan Mitro honna, jibe ei margon dege dibo. Hoda hiyal goccho si abar de, onno hoda noi, sagor kolyan mitro agon. Bipodot poccho obire bele tenga lager, tenga de, sibeyo mitro. Kintu Buddho dristite kolyana mitta hoide hare, jibe sotapatti margo phol labor khetre direct pottan degei dibo. Ei sibotte kolyan mitro. Haje amar ma bap, tumiyo hintu kolyan mitro side. Tumiyo kolyan mitro noi de noi, edo hosto guri posare. O, mane hodo hosto guri lalon gorana, hojpana dali dena. Tumiyo kolyan mitro. Kintu Arjo jadot, Buddho jadot kolyan mitro otte, te ama pujjo Bonobhante, bhikkhu songho. Jara ekdom sagi tagi, bek sodor bodorani bad dinei, direct pottan dege jatte. Pujjo Bonobhantere ekkan idot tuliso. Bana te mukto obar hoda hoye de. Mui bana idot tuli sange ba, emon ekkan moha jibon, te bana amare bekkunore, jare piye tare hoye de. Hoide mukto, iyan uyan noi, uju mukto. Te ikkunu mukto obar bepargan ekkana complicated, jotil oi jalloi. Hiya, ami nanan babotte dhormo hoda suni, nanan hittedi mon jai oi, salen upasok upasika ekkan hoda humbe, gaj do ukko bor gajor moddhe bagol thai, pada thai, o, mane, horo hara sigon sigon dela dela thai, bekkani beja no jai. Jani no jai. Jibe mul ribeng oi sibe te hamot jai. Tar mane thik dhormo hoda jekke ami sunibong, proyojone amar purnimar hoda suno poribo. O, amar bibhinno anusongik dhormiyo alap age, siniyo hoyto ba totto jana poribo. Hoda khel goccho. Kintu achoron jekke goribong Arjo Ostangik margo, sil, somadhi, progga ebong dukkottun muktir pottani obode mul margo. Hoda khel goccho. Onnanno hoda sunile bharsammo rage nei. Hoda sunibong, bharsammo mane hi? Bhar mane poja bhar, o. Dono hittedi jen, hono hittedi bej lungi no pore para, balance ragebar seresta guribong. Onek manuj agon, balance rage no patton. Te gelle bar ekko hoidi, bhante uno hodo. Puno te bole sorgo norok bicche no jai. Bhante bo hotte de, dayokkune hodon. Hoide ei jibonor moddhe hotte jekke monan dol thebo sekke sugoti, jekke monor moddhe rag ebo sekke durgoti. Hotte iyan ekkan sadharon bekkha. Buddho dristi bishal byapok. Henanye agajot jekke plane-ot choribi, e bor bot gajore sigon ukko phulkobi badagobi dokken lage. Phulkobir se iyebo dokken lage de side. Abar jekke hai jebe, te sebe hodo shakha proshakha age. Buddho gyane, Buddho ei chokrobal lokobhumir bibhinno goti prokriya, jonmo hitte or, hitte suto or, hitte punorjonmo lor, Buddho dekki. Degi dugai te amare bekkha gojje. Kittai oi sroddhagan eje pa. Ikkunu somossa otte ami ei desona alochona suninei ami hi gorir? Oi sugotir lok thak diyagi. Ah, mori no mori Tabotingsot jedung. Sorgot, tusito sorgot jedung. Asole upasok upasika lok, Tabotingso sorgot, dhoni hulot, thagoye hulot gele bala, kintu Buddho sinore bahini no gore. Sonjukto Nikaya soho bibhinno pitokiyo gronthor moddhe Buddho hotte sorgot je gotte hi, ayo sej olode phira puribo. Somossa do siyon moddhe sthiti nei di. Bek hono jagat sthiti nei di. Salen ekjon adorsho Buddhor sijjo odo sele amattun hi toga poribo? Nibbanang paramang sukhang. Nirban gotir moddhe amar sitto bore raga poribo. Te ikkunu sugoti age na nei? E manusso kul ibeyo sugoti. Tarpore bortoman somoy bigyaniune bibhinno planetor moddhe hiyor hoda hodon, alienor hoda hodon side. TV-r moddhe dega bor bor sok guri kolpona goron de ai, siyen science fiction, fictional ekkan character baneyon, alien. Kintu iyan mannon de sobbhotar otite onek erokom mane elak, jemon iyar moddhe Misoror moddhe hon hon jagar moddhe oi ekko round guri flying hi hoide sibere? UFO. UFO, unverified, hirom ekkan mane iye, mane object, Unverified flying object. Flying object, unverified flying object. Ibe kintu onek jagar moddhe mane tara dhori no paron de ibe hi obo, gol guri nei ai de. Te ei rokom bibhinno jagar moddhe dega jai. Te Tothagoto Buddho hotte hoide ei mohabiswo ononto hoye de. Hoda hiyal goccho. Eke bigyaniyo hotte ei universe, multiverse, te galaxy ononto hotte. Te ei totthon Buddhoyo diye. Te ekko Buddho hotte ei totthon janine tomar lab nei. Buddho hoye de si abar. Hoide dukkottun muktir lai jini proyojon mui tomare sini sige dong. Mahaparinirban Sutror moddhe hotte, "Acharya murthi natthi, mui hono bidya gopon gori no ragang tomare. Dugottun mukto odo sene je ja ja bidya lagibo, tomare sil, somadhi, progga, arjo ostangik margo, bekkani tomare bangi bangi didong, ei sini asoron goro." Te Buddho hikken gori hor bhikkhunore, "Jhayatha bhikkhave ma pamadetha, appamadena sampadetha." Opromottota sohit kajjo sompadon goro. Salen upasok upasika lok, ikku Buddhor adesotte opromador sohit kajjo sompadon gorana. Ei je hakkon agodi holung, sogodi degor, hanodi sunor, bekkanir moddhe jodi tui sibere dukko ajjo sotto, dukkor karon ajjo sotto, protitto somutpad niti hisebe jani paroj, opromad. Moha opromad. Ei opromadtan loi thele iho jibone te dugottun mukto ari. Te ebong iyan gotto jene jei kichu tomar sompurok proshno oi pare. Hoide bhante je hodani holo, ini holle hono oddek bhante jemni hono gorot thakke thakke. Ek dagi doran si sene dhormo no palan de. Mane doran di ai, mo pobor proti mor hono hojpana homi jebo ni, na de. Ekkana different oi jebo. Hojpanagan nirlipto hojpanai porinoto obo. Ikko te asokto hojpana, sekkene nirlipto hojpana. Ikko te amish hojpana, sekkene niramish hojpana. Buddho dhorme amisa, niramisa diyan shobdo. Ekkanotte mane ki? Kono prokar tattun protidane hiju no sene hojpana, sibotte niramish hojpana. Ikko te amish age si monor moddhe de, mo pobo dangor ole more palebo, de, more omukkan gori dibo, tore hitte paleyonge hor. Ini no gorle, honde iye ma babe ek dagi. Eta amish hojpana. Te jekke te Buddhore podo debo, hobo de, "O, atta hi attano nathi, ei, nathi, ei shorili nijor noi. Mor sontanor mui mongol kamona gorongor. Te bale dodok, swachchondo jibon japon gottok, tenga poije ala jala odok, Buddho gyane gyani odok, e srotapotti phole moha dhoni odok." Ekken guri ma baba seke bor mai dibo de. Kintu tar ibe ei rokom oi jabo de tar monan. Upasok upasika lok, ekke tumi chinta goro, tumi tomar posare hi diba? Ei je srotapotti phol loi diba, nahi raja baneba, thaguye baneba, honan baneba? Ekke ei hodan mui uttor dongor. Ibe Buddho hoyede dhon diba boitte. Ekkanotte saddha, sila, suta, caga, panya, hiri, otappa, manosik dhon. De, ibe abar Anguttara Soptom Nibatot hor, sat prokar dhon. Iyan abar otte grihir moddhe tenga poije jinis age ai, bari gari estabor. Iyan otte ki bitto, iyano dhon. Ekko manob jibon japon gotte dhonoman proyojon. Jarattun manosik dhonun nei, Buddho dege dige dhonun nei, bana ei tenga poije age, tara santiye nei. Te ekkunu tumi tomar proti iyan ei desonar porisonghar thebo de, Buddhor hoi diye sat prokar je bitto dhon age, ei dhonuno tumi orjon guribar chesta guriba. Haje do goror, ei je sroddhar hoda holung, saddha, sila, silachoron, sruta bolte ei desonaun sunana, ba Tripitokor boi gobesona gorana, caga mane dan gorana, saddha, sila, suta, caga, panya, mane oi arjo nirbedik progga, dhyan gurine je progga utponno oi, onitto, ei sotkai dristi tyag goranar progga, ei progga, hiri mane papor proti lojja, otappa mane papor proti bhoy. Ei jinissunotte dhon, ini jodi thai de oi, giritti jibonot shanti obo, ebong ihokal chuto ole porokalor moddhe te porom suk nirbanor podot jebogoi. Te ekkuno tomar je sijibo protitto nam thoi dila, tare tumi ei dhonan jen loi di paro pa, tomattun hama puribo se dhon. Ene do onno dhon hamor. Hoda bucchoi? Se harone hoyonge, sotapatti phalang barang. Sot ei desona gathagan ene ene no hong. Toma pobore jen se pholan loi di paro pa, age hamai goro. De obi. Mane ki, tumi jodi ebo boyos age tomar, tumi buro ode ode, saddha, sila, suta, caga, panya, hiri, otappa, ei dhonun orjon guri paro. Je hodani hongor sari ajjo sotto orjon guri, ma babe, mane nege moge ai. Sijibor ma babe dono jone jodi Buddho bahini gocche upasok upasika oi paro de oi, salen tomar pobo obossoi hi pebo? Bak pebo, babo bidde pude pai. Hoda buccho? Babo dhon pude pebo. Ei dhonan tumi tare loi di paro para, iyan obo tomar boro ashirbad. Iyan obo amar bekkunor icche tar hoje pani ho ba tar ashirbad ho, iyanor boro ashirbad. Bekkunor, bekkunor suk ok, shanti ok, mongol ok, sommok dristi oi pari para, Buddhor proti amar gobir sroddha utponno oi, ami je nirban lab guri pari, ei aochchan age modaniyot thum guri dilo.